Bonjour à tous. Nou lé isi mèm ankor sèt semèn, kom dabitid, sur Kanal Austral, bien sir, zot i koné, mé osi dan lémision Parole d'artiste, nou sa parl dé zartis, in artis de La Rényon, in artis ki fé de la mizik tradisionèl de La Rényon, mé le séga, bien sir, hein. Zordi, se soir, isi mèm, Bassin Labou, nou na le plézir d'akéyir kèlkin, mé mi vé pa prézant azot sèt pèrsone-la tout de suit san avoir prézant azot kèlkin ki va kou, é, dizon, sra in kamarad, alor, in kamarad a koté de moin zordi ki va donn amoin in ti kou d'min pou, dan sèt intèrviou-la. Zot i koné ali tèlman, zot i koné ali, li lé niméro 1 sur les réseaux sociaux. Oui, sé li mèm, kom i di azot konmsa, ke zot i pé pa lévé le matin san rogard zot Facebook é voir ali. Oui, sé li mèm, sé li mèm isi, hein. É li lé tèlman bon ke défoi, moin la anvi d'apèl ali Ah bon ? Ouais ! Koman i lé, Ah bon ? Lé la, bonjour, bonjour. É mi apèl aou Ah bon, mé zénéralman, nou, bann moun i koné aou, i apèl aou Milien. Ouais, hein ? Milien. Émilien, Émilien. Milien, Maximilien, mé Milien, sa pli vit. Maximilien, Milien, pli méyèr, Milien, Milien. Voilà. Milien i fé malbar. Ouais, mon granpèr osi té apèl Milien. É bonpé malbar té apèl Milien. Tout le moun La Rényon té apèl Milien. Milien. Alor, Ah bon, Ah bon. Ou la amenn in kamarad avèk ou. Ou la amenn in moun avèk nou. Aswar, li sa shant pou nou. Li sa ésplik anou in ti kou sé koi son mizik. Ouais. Kisa i lé, sa boug-la ? É li apèl Pascal Huet. É amoin, ma koni ali si rézo, moin. É mi suiv ali in pé. É ali osi li rogard amoin. É ali néna in sekré, li. Tout bann fanm si rézo, i kri zié blé. I apèl ali zié blé ? Zié blé, Pascal Huet, zié blé. Atann, nou va gard in ti kou alor. Richard, si tu peux faire un gros plan sur monsieur Huet. Oui, voilà, monsieur Huet. Pascal Huet, koman i lé ? Sa va, sa va, mèrsi. Sa va, sa va, sa va. Sé vré. Lé timid, lé timid. Lé timid, lé timid la, parske bien sir, fine apèl l'homme aux yeux bleus, bien sir, hein. Pascal Huet, Pascal Huet, ou lé in shantèr. Oui, ben, oui, in an, il y a un an, in an déza, hein. Moin, mi koné in ot Huet isi, parske Christophe Huet, hein, mi fé in ti koukou, bien sir, à Christophe, hein, k'ou la apèl amoin, di amoin konmsa, ou sé Huet, mé sé pa le mèm, sé in ot Huet ankor. Hein ? Moi, du Tampon. Du Tampon. Du Tampon, du Tampon. Ben, quelqu'un de Saint-Joseph, mais là, j'habite au Tampon. Mé bon, ou yèm la mizik ? Oui, ben, ma toujour èm sa, mé la, ma vni in ti pé tardif, mé i vo myé tar ke zamé. É voilà. Ouais. Donk, ah, mé sa domann, ah bon, ah bon. D'apré ou, kèl kou d'kogn li la gagné pou a sèt az-la komans a fé de la mizik ? Ben, 36, hein, pou, kosa ou la di amoin, redi sa, ma pa konpri. Kèl, ben, li la gagn in kou d'kogn. Parske dopi le tan pti, li fé pa la mizik, la, sèt az-la, li fé la mizik. Si ou ékout bien son bann morso la, le bann parol li di dedan sa la, néna in afèr é la titi ali sa. Ouais. Ah oui. La titi ali. La titi ali, ben, on diré, koné, tèlman la titi ali, ben, sé li la sa an mizik. Ouais. Li la sa an mizik. Ah, moin, mi voi konmsa, moin, Pascal, konmsa, la titi aou konmsa. Ah, ben, mi pans ke lamour i pas par la pou tout le moun, é lamour la pas par la, la titi aou in ti kou, donk ou la komans a shanté. Oui, ben, non, mé sa fé lontan déza, dopi lékol, dopi lékol, fé dé tèks konmsa, voilà, j'écris des petites mélodies. Ouais. Puis voilà, après, bon, il y a des choses de la vie, et puis tout autour de moi aussi, hein. Et donc, moi, j'aime bien écrire des choses que les gens s'y retrouvent dedans. Voilà, c'est des choses comme ça. É out domèn d'ékritir, sé koi ? Sé lamour sèlman oubien sinon in ti pé d'ot shoz a koté ? Non, ben, pour l'instant, peut-être une étiquette de l'amour parce que c'est les chansons qui présentent en premier. Ouais, ouais. Mais je pense avoir sur la vie quotidienne des gens. Donc, j'espère dans l'avenir, ça va changer légèrement. Mais à la base, ça sera du séga love, et peut-être un ou deux slow de temps en temps. Voilà, ça sera ça. Ouais, ouais. Talèr, nou la fé in ti répétision isi avèk Abon. Abon té a la pèrkision, tousa. Moin la linprésion ke bann séga lé pa tro love, sa va in ti pé vit, non, hein, Abon ? Son bann séga, bon, li di sa love parske li shant an fransé, moin la linprésion, hein. Oui, sé sa. Parske li di, lé parol lé an fransé. Ouais, ouais, sé sa. Pétèt li di love, mé bann séga lé bien shaloupé, lé bon, lé bien kadansé. Ouais, ouais, kom lé mizisien ki rogard anou, sé prèsk du 110 ou du 120, sa va in ti pé vit kan mèm. Non, ben la, sé du 112, lé dé la. 112, alor, voilà. Ma di 110, 120, ma té pa loin, hein. Mé apré, le love, oui, sa va vit, é le love dousman osi. Donk, i rès toujour love, hein. I rès toujour love. Ben, le love, plis, mi voi, le love, pou, hein, pou morso, sé kan ou shant an fransé, épi la, ou néna in ti grin, ouais, in ti grin lamour dedan, hein. Mé sé pou sa ou di love, ou, mé kan ou, le ritm té pa love, hein, mèrd, sa. Nou va voir talèr, hein, nou va voir talèr. Sa, talèr, nou té an répétision, hein, nou té an répétision. Mé kosa la arivé pou k'ou désid de shanté an fransé konmsa ? Ah, ben là aussi, c'est un hasard, c'est juste un commencement, c'est une première année. C'est les chansons qui arrivent comme ça pour, ben, pour, comment dire, c'est une thérapie pour moi. Donc, je voulais commencer par les chansons qui me chatouillent un peu plus. Ouais, ouais, ouais. Et donc, je me débarrassais de ces chansons-là en premier. Ouais, ouais. Et de retrouver après des textes un peu plus gais, peut-être. Et là, c'est vrai que c'est... Alors, quand on dit des chansons qui chatouillent aou in ti pé plis, la, moin la anvi konèt, moin, bon. Ben, demann ali mèm, donk. Ou kroi, hein ? Demann ali, pétèt li va dir anou. Li lé timid, timid, mé li va dir anou. Ouais, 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 ouais. É kan ou di dé tèks, dé shanson ki shatouy aou konmsa, sétadir ki toush aou o pli profon de ou, voilà, voilà. La première chanson, par exemple, J'aimerais te revoir, c'est un zouk. Donc, c'est une chanson vraiment un peu plus personnelle. Ouais, ouais. Et puis après est venu Avis de tempête. Avis de tempête, c'est, bon, c'est des trucs de ma vie personnelle, mais malheureusement, on trouve ça aussi dans tous les autres couples. Bien sûr. Mais voilà, c'est... Avis de tempête, nou va voir tout à l'heure, hein. Oui, voilà. Mé la, tout de suite, dan in ti instan, nou sa fé in ti shanson, la, in ti morso, la. D'accord. In morso bien kadansé, hein. Oui, bien shaloupé, lé bon. Bien shaloupé, hein, sé bon. Ou la bien santi ali, sa, pou in promié shanson, la, hein. An plis, sé an santi ali an shaloup ke an love, moin. Bien shaloupé. Bien, on dit, ah ouais, ah bon, ah bon, on dit ça, hein, bien sûr, hein. Non, lété zoli. Ouais, ouais, ouais. Ah, avan, donk, ah bon, di amoin konmsa, k'ou la koni Pascal sur les réseaux sociaux, konmsa, é koman ou la fé pou konèt ke li té shantèr konmsa ? Parske sé rézo sosio, té shant in ti pé ou koman ? Ben, an fin de kont, la, mi, toultan, mi koz èk li, moin, li koz èk moin, mi oi, mi di bonzour tout le moun, tou lé matin, moin. Ah ouais. É mi oi, la bann fanm, i di, Pascal Yeux Bleus, Pascal Yeux Bleus, lot Pascal Yeux Bleus. Mi sa pa di le non le bann madam, hein, parske lé pa zafèr. Mé mi di, ben, ali, apré, banna i di, mèt in morso Pascal, mèt in morso Pascal, mèt in morso. Mi di, kèl morso li nana, li ? Apré, la, ma di mon garson, ma di, alé fouy in kou, gard in kou Pascal é Huette si nana la. Apré, la trouv in morso, in zour, ma mèt, hein, rapèl ? Ouais. Ma mèt le morso. Ah, banna, i voi rienk le kèr pou li. Hein, mi di, té, anvoy le kèr pou Pascal, banna ansanm. Mé la, ma konpri, li té shantèr. Mé apré, ma la rogard le klip osi, lété zoli. Ouais, ouais. Le klip é son morso, lé zoli. Ben, apré, kan li lé an fransé, la, ben, apré, tout demoun, kan li la komans drag in fi, la. Mé ke pa si ou rapèl. Ah, ah. Ah, té koz an fransé. Té koz an fransé. Oui, parske i fé myé kan i koz an fransé. Ou konpran, kan i komans dragé, la. Ouais. Je t'aime. Ouais. É tu sais, tu es belle, parèy. An kréol, la ont. Ah, alor ke li avèk son bann kamarad, ou son kaz, la kaz son moun, li bèz son gro kréol. Kréol, kréol. Hein ? Mé kan li trouv in fi, li koz fransé, lé bizar, sa. Non, mé lé bizar, sa, sé vré, sa. Justement, ben. Hein ? Ah, kosa la ariv aou ? Parèy mèm, bizar. Parèy, hein ? Pourquoi ? Parske mi koz... Non, parske dabitid ou koz kréol. Ben, pas vraiment non plus. Pas vraiment. Moin la pa tro lokazion de kozé non plus, parske moin, moin lé kèlkin de trè solitèr, donk, mé sé dopi a lékol, moin la touzour été antouré de fiy. J'ai peut-être fait l'intéressant aussi, mais l'amitié doit rester, hein. Ouais. Voilà, ben, toujours été entouré comme ça, des femmes, des filles. Kan ou gard ali, sé in sharmèr, sa. Ouais, sé in sharmèr. Voilà, oui, mais c'est un chien qui aboie, mais qui mord pas. Donc, voilà. Un chien qui aboie, mais qui mord pas. Voilà, il mord pas. Ouais, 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 ouais. Mé an tou ka, ou lé in mèt déor. Tu vois. Ah bon, gard koman li lé timid, gard koman li lé timid. Oui. Li rouzi, hein, li rouzi. É mi pé dir in ti mo ? Oui. É bann, tout demoun, koman, bann demoun i rogard anou la, é si Facebook, é, mi parl Facebook, hein, parske mi lé Facebook. É zot, tout bann madam Facebook la, é dé troi, mi pé dir le non dé troi, i pé dir sa. Ah, i angaz ke ou apré, i pé, hein. Gillette Testan, si ou antann amoin, é koman, Monique Géréon, é koman, Geneviève Técher. Ouais, néna in bonpé konmsa, sa ti antann. Alor la, sa zié blé la, lé la, lé la. Sa ni vedèt ou la, ou koné. Bah, Jean-Claude, sa mèt, ou, sa ni vedèt, vedèt koné pa, mé sé omoin fé konèt dé shanson. Apré, moin, lé pa tro inportan. Moin, ou koné ke Pascal Huet i égzis é shanté, sé déza in bone shoz. Alor, Pascal Huet, kan li ékri sé tèks la, konm se tèks ke ou va, koman dir, débit anou dan in ti instan, parske ou sa shant sa dan in ti instan avèk nou la, i parl de koi ? Ben, sé Avis de tempête. I parl de ki, pétèt, sé Avis de tempête, sé vréman... Non, pa Avis de tempête, sé la promièr shanson ke nou sa fé la. Ah, la promièr shanson ? Oui. Ben, sé Avis de tempête. Avis de tempête ? Ah oui, sé Avis de tempête. Ah ben, sé moin la tanpèt la, alor. Ben, la tanpèt, la tanpèt, an bouz, an bouz, moin la, la, mé sekoué amoin la. Ah. Ouais, Avis de tempête, alor. Ben, Avis de tempête, si, ben, na dolo dan le gaz, konm ou di, hein, ben, dan tout ménaz, mi sipoz ke na sa. Anfin, mi èspèr, vo myé na poin, mé mi kroi pa tro Pèr Noèl. Mé bon, ben voilà, é sé dé trik pèrsonèl ki lé arivé. Mé bon, Autobiographique ou, voilà, oui. Forséman in ti pé. Oui, certainement, et sûrement, et je peux confirmer. Voilà. Ouais, ouais. Gard ali, gard, é, ma fine détak in bout sou tanpèt, moin. Bah, donc, ben voilà, donc c'est des petits trucs de la vie que tout le monde s'y retrouve. Ouais, ouais. Ben là, c'était Avis de tempête. Après, bon, Il y aura beaucoup de choses que les gens vont s'y retrouver dedans, mais là, c'est Avis de tempête. C'était une volonté d'écrire une chanson un petit peu autobiographique comme ça pour essayer de se, comment dire ça, de porter au mieux, parce que des fois, c'est mieux en le disant qu'en le gardant pour soi, ou bien, et en le chantant, c'est encore 10 fois mieux, peut-être. Oui, mais pour moi aussi, la façon d'écrire, c'est toujours une moitié, ça sera je vais parler de moi et une moitié, je vais parler des gens qui se sont concernés. Je vais essayer de faire des textes comme ça parce que, qui visent un plus grand nombre. Voilà, mais c'est toujours une partie qui va parler de moi et toujours l'autre partie qui va parler des gens. Comme ça, au moins, je sais de quoi je parle. D'accord. Voilà, c'est juste une façon d'écrire que je veux pas écrire des choses qui existent pas. Je veux que les gens se sentent concernés aussi par ça, quoi. D'accord. Ben voilà, d'accord, des choses comme ça. Ben, ce qu'on va faire tout de suite là, hein, si Richard est d'accord, et puis que, non, atann, mi sa demann aou in afèr. Oui, dis-moi. Bon, mi kap aou koman moin la, parske nou lé si plato. Èske li gingn fé in ti bout a capella tout de suite la ? Ah, in ti a capella. In ti bout ? J'ai jamais été en Italie, moi. Pardon ? Shant in morso, in ti bout, lo morso sa shanté, in ti bout, apré Richard i larg laba. Quelle chanson ? Shanson sa shanté. Avis de tempête, hein, en a cappella, là, juste pour voir. Des nuages au-dessus de la maison, de l'orage qui s'annonce à l'horizon. Entre nous, il y a des jours où ce n'est pas vraiment le grand amour. Qui a tort, qui a raison ? De plus en plus fort, on monte le son. Le bonheur s'absente de nous. La bonne humeur n'est pas toujours au rendez-vous. Tout sa i tourn dan ma tèt. Mi voudré vréman ke tout sa i arèt avan ke tout sa i pèt. C'est un avis de tempête. Ouais, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Bravo, bravo, bravo. É ou la vi an plin milié, Richard la mèt in ti bout de réverb dési, ou la vi koman la voi la monté, la shanzé, la konmsa. Mèrsi, Richard. On dit merci, Richard. Richard, merci, Richard, technicien du Kanal Austral. Et big up Kanal Austral. Et Richard, larg lo morso. Ouais, ouais, ouais. On y va tout de suite parce que Arbon sera sur scène avec la percussion, moi à la guitare et ou tout de suite au chant. É nou va parl in ti pé bann madam la, la. Apré, apré. Nou lès banna gardé. Lé bon. Apré, nou koz bann mami la. Lé bon. Banna i box, hein ? Ah bon. Lé bon. Alé, nou artrouv tout de suite. Des nuages au-dessus de la maison, de l'orage qui s'annonce à l'horizon. Entre nous, il y a des jours où ce n'est pas vraiment le grand amour. Qui a tort, qui a raison ? De plus en plus fort, on monte le son. Le bonheur s'absente de nous. La bonne humeur n'est pas toujours au rendez-vous. Tout sa i tourn dan ma tèt. I voudré vréman ke tout sa i arèt. Oh, ke tout sa i pèt. C'est un avis de tempête. Jamais, jamais, mi vé pa pansé qu'un jour on pourrait tout effacer, qu'un jour on pourrait ne plus s'aimer, qu'un jour on pourrait se quitter. Jamais, jamais, mi vé pa pansé qu'un jour on pourrait tout oublier, tous ces beaux discours, tous ces mots, tous ces mots d'amour. Pam, pam, pa, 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 pam. Ces paroles qui volent, vaut mieux être sourd. Les paroles volent, vaut mieux. Ces paroles qui volent, vaut mieux être sourd. Les casseroles voleront sûrement à leur tour. Pourquoi on s'est disputé ? On ne sait même pas qui a commencé. Mais heureusement que nou èm anou ankor. Combien de temps, de temps encore, l'amour sera le plus fort. L'amour va mèt anou dakor. Tout sa i tourn dan ma tèt, mi voudré vréman ke tout sa i arèt. Avan ke tout sa i pèt, c'est un avis de tempête. Jamais, jamais, mi vé pa pansé qu'un jour on pourrait tout effacer, qu'un jour on pourrait ne plus s'aimer, qu'un jour on pourrait se quitter. Jamais, jamais, mi vé pa pansé qu'un jour on pourrait tout oublier. Tous ces beaux discours, tous ces mots, tous ces mots d'amour. Jamais, jamais, mi vé pa pansé qu'un jour on pourrait tout effacer, qu'un jour on pourrait ne plus s'aimer, qu'un jour on pourrait se quitter. Jamais, jamais, mi vé pa pansé qu'un jour on pourrait tout oublier, qu'un jour on pourrait ne plus s'aimer, qu'un jour on pourrait se quitter. Jamais. Pascal Huet, ouais ! Pascal Huet. Alor, ah bon, nou la retourné, nou la revni. Té valab le morso. Té valab le morso, hein. Avis de tempête, sa, Pascal, hein ? Oui, sé Avis de tempête. Eh, mé solman la, toultan nou gard Kanal Austral, eskizé, mi koup konmsa, hein. Nou gard Kanal Austral, tout demoun i rogard. Toultan nou gard shantèr, nou gard le bann zartis, nou gard le bann, eh ben, Jean-Claude i zoué bien gitar, eh. Hein. Ah, ah. Pascal ? Ah oui, oui. I défoul bien, li, hein ? Ah bon ? Ouais, toultan nou mèt lézot an avan, nou mèt ali in ti pé, osi in ti pé an avan. Ah, moin, mi fé, mi konm a larièr, konmsa, mi konm in ti pé. Mé ou konm, mé nou té pa tousèl a konblé, hein. Ouais. Ou la vi tout sa bann madam té la èk nou la. Sa bann mami fé la boks, sa ? Mami, ouais. Bann mami boksèz. É ousa banna i sort ? Saint-Leu, kartié Trois Lèt. Ah ouais ? Oui, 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 banna la ni fé la kuizine èk nou. Apré la, in moman doné, mi antann, ah bon, li di konmsa, é li di, banna, vien, vien dansé èk nou, vien. Ou koné ali koman i lé, hein, la joie de vivre, tou lé zour, sé ah bon. Hein ? Réunion. Ben voilà. Ah ben. Banna la ni dans in ti kou èk nou. Nou la di azot vien zani, é banna, ou la vi, té kontan, hein. Ah ouais, ouais, ouais. É nou va remèrsié osi Patrick, ki té zot, Patrick, le coach. Le coach, ki té avèk zot osi é ki, mi oubli son non. Moin osi, hein, mé, ouais. Patrick, eskiz anou, hein, nou koné out non, mé nou oublié. Nou yèm aou. Voilà, voilà, voilà. Nou yèm aou. Voilà, voilà, hein. É donk, nou la fé in bon morso, la, se morso Avis de tempête la, ke nou la fé konmsa, avèk in bon son a larièr, mé lé pa fini. Lé pa fini. Nou sa koz ankor in ti pé de sili, nou, la, koné ? La gèr, anvoyé. Hein, in ti pé si ou, nou sa koz ankor in ti pé si ou, la. Parske Avis de tempête, sété inn de out shanson, mé nou na poin ke sa kom shanson. Nou na osi dot shanson konmsa ke la été ékri. Alor, o aktif zordi, ou na konbien konmsa, morso ? Ben là, aujourd'hui, on a déjà quatre sorties et déjà huit enregistrés à peu près. Huit morceaux enregistrés. Voilà. Ouais, donc, quatre clippés, envoyés sur les réseaux. Quatre, ouais, voilà, quatre clippés et quatre qui va arriver certainement de fin d'année ou dans l'année prochaine. Un projet de faire un petit CD, un album, un truc comme ça. Ou maintenant, ça fini, c'est passé de mode, c'est plus de la mode, hein. Déjà, c'est une question de moyens, c'est pas possible. Une question pratique, j'ai l'impression que les gens n'accrochent plus. Ouais, accrochent plus. Il faut trouver un autre système, je sais pas comment, mais... C'est les clips. YouTube fonctionne bien. Voilà, c'est les clips. Kanal Austral fonctionne très bien aussi. Même pas, Télé Kréol aussi fonctionne très bien. Antenne Réunion fonctionne très bien. Réunion Première fonctionne bien. Enfin, les télés en général fonctionnent très bien aussi. Mé, mi di, mé, parske lé pa tout télé i mèt tout zartis i pas dési. Par égzanp, Ali é Pascal Huet lé la, zamé Antenne Réunion va dir ali vien. Ni lot Télé Première oubien dan dé télé la. Ah, ou va di vien. avèk Thierry Araye, problèm, i vien. Acheté lé kréol, mé apré la, lé dé zot gro shèn la, banna i rod bann gro tèt, zot, in, ou la romarké. Anfin, ou gard pa, ou gard, mi gard pa, moin, mi gard pa lé zot télé, moin. Mé mi gard osi, moin. É Pascal, dézolé pou ou, mé ou si le zo Antenne Réunion la, pa la, i fo, sa bril in sièz, di. I fo sa bril in sièz. Oui, sa bril in sièz. Si banna la apèl aou, télé, la Première avèk Antenne Réunion, si la apèl aou la, mi marsh tèt anba, kouyon. La, li donn pa gay, non, mé i fo dir mèm, i fo dir sa, i fo dénonsé. Bon, mé banna na dot préokipasion osi. Kèl préokipasion ? Sé pa zot trik, sé, zot na laktialité tou lé zour a mèt an avan, pi, bah, zot, non, mé apré, non. Zot bann ti film tou lé soir ke tout le moun i rogard, in pé Bollywood, in pé tout sa la. É pétèt osi, mé dé jan koni, pli fasil pou eux. Kèl jan koni ? Bah, lé zartis, lé gran zartis ki mèt. Non, mé dézolé, tout le moun i doi èt koni. Ou lé Rényoné, Rényoné, non, non, tout, la pa rienk in modèl, la pa in kalité, tout sé Rényoné. Moin pa poukosa banna i shoizi ke, bon, nou sa pa fé déba si banna. Non, non, non. Apré, ma kozé, ma rouv mon boush, ma kozé, Ransart, oui, sé terminé. Ah oui, i angaz ke ou, ma fine di aou. Voilà, ben oui, i angaz ke moin, mé mi trouv ke, ah, si lé pa ou, Kanal Austral é Télé Kréol, in, oui, si pou fé pas bann zartis konm zot, oui. É, mé dézolé, banna i fé pa. Apré, nana dé, troi média radio osi, dé foi i zoué pa le jeu. Lé valab pou lé radio osi, in. I di oui, oui, tout i di oui, dan oui, apré batay. Na bonpé i pas, na bonpé i pas pa. Mé konm moin, mi pé pa voir partou, mé mi koné ki pas pa non pli, d'ailleurs. Mé kan ou koné k'in radio ki fé de la mizik, in, ki a pa d'émision, il y a beaucoup de radios qui n'ont pas d'émission, mais qui ont que de la musique toute la journée, hein. Eh ben, ke sré, in, ke ékout azot de pasé omoin in foi, in foi out morso. Une fois par semaine, ça serait déjà bien, hein. Moin, mi diré in foi par jour, mèm. Oui. Parske moin, ma la fé le kalkil, parske i fut in tan ou, na 15 an de sela, nou lavé pa bonpé d'émision, donk nout matièr de difizion lété dé klip, in. In klip, sé in shanson, sa i dir 3 minit é demi, 4 minit gran maksimom. Ben, nou pé mèt kan mèm 180 a 190 dan 24 èr. Ah, dakor. Donk, du kou, qu'est-ce qui coûte à un radio de mettre une chanson de Pascal Huet, chez lui là-bas, sur 190 chansons ? C'est rien du tout. Ou pé pa mèt 10, 15, 20, 30 foi le mèm artis. Ou fo shanj in ti pé, ou mèt in ti pé dé zartis in ti pé moin koni, parske sé parske ou lé moin koni ke ou sra koni domin, parske i fo ke lé jan i gard, i ékout aou. Des gens comme moi qui commencent, oui, c'est sûr qu'on a besoin d'un coup de main, d'être connu. Ouais. Parce que je pense que les gens qui sont déjà connus, qui tournent quatre fois, quatre, cinq fois dans la journée sur une radio, ben, ces gens-là, ils vont regarder plutôt le clip parce que les images, c'est plus parlant. Bien sûr. Donc, l'intérêt, c'est de pouvoir faire découvrir que ici, dans tout le coin de l'île, il y a beaucoup d'autres artistes qui sont vraiment méconnus et qui méritent Bien sûr. Nou, an tou ka, nou la pri sur Kanal Austral le parti de dir ke chez nous, il y a pas d'artiste connu, d'artiste moins connu, tout le monde lé à la même enseigne. Oui. Voilà. Kan nou difiz in artis deux fois par jour, puisqu'il a sorti son clip cette semaine, eh ben, s'il y a un artiste très connu aussi qui a sorti son clip là dernièrement, ben, il sera diffusé aussi deux fois par jour, hein, au même titre qu'un artiste pas connu, hein, pas de discrimination. Hein, rien du tout. De toute façon, chez nous, i pèy pa pou pas zot klip. Donk, du kou, eh ben, sé moin ki désid. É moin, ma désidé ke fé an sort ke tout le monde est au même pied d'égalité. Hein, é sé sa ki fé ke la valeur de la chaîne de télé, puisque sé sa ki fé ke zordi, ou apèl amoin dan la semèn pasé, ou apèl amoin, hein, ou apèl amoin la semèn pasé, ou di amoin konmsa ke, bon, mi koné pa ou, koné pa moin, mé ou lé in artis é ou vni pas in instan shé moin. Kosa ma di aou ? Ben, ou di amoin, ben, landmin, ouais, landmin, ma apèl, ou fé randévou, hein. Voilà, exactement. Sé konmsa k'i fo fèr. É sé ke, bon, mé i pé konprann ke ayèr, lé radio, i pé pa prann konmsa sé randévou, parske néna dot. Mé la vérité, sé koi ? Mé ou la, eskiz amoin, mi koz, mi koz pa dé, zot i vé pa di, zot i di pa, amoin mi di, moin, banna i rod rienk larzan, é si ou la pa larzan, ou la pa rien pou lézot télé, lé konmsa. Banna i rod rienk la frim, larzan, é si, marsh an string, ou wa koman i, tout suit, i fé pa sa. Oui. Marsh touni, ou wa, i fé pa sa. Ah bon ? Oui. Il faut créer le buzz, alors. Oui, banna i vé le buzz. Mé sé vré, je pense que koté solidarité, lé à revoir, hein, na dot shoz à revoir, lé bokou, hein. Apré, moin, mi akiz pa radio koi, parske mi koné pa ki difiz amoin ou pa. Tan mié si i difiz amoin. É ben, mi èspèr lézot va revnir dèrièr pou difizé. Mé ou koné in radio, si sé pa ou ki la pri le devan pou alé dépoz out morso la, ou sra pa difizé, hein ? J'ai envoyé dans une quinzaine de radios ma chanson. Et je fais ça à chaque sortie. Ben, J'ai l'impression que c'est encore dans la boîte email. Vous voyez ce que je veux dire ? Et aujourd'hui, il y a rien à faire, hein. C'est pas, on va pas chez un disquaire récupérer les disques, on va acheter. Aujourd'hui, tout est là et tout est livré sur place. Je pense que ça mérite d'être regardé. D'être téléchargé au moins. Voilà. Et puis après, d'être diffusé au moins une fois dans la journée. Et puis après, bon, si c'est pas bon, il met pas. Oui. Mais c'est pas lui de décider non plus d'ailleurs, parce que je pense que c'est les auditeurs qui disent, hein. Ben, oditèr i di, oditèr, voilà. C'est pas l'animateur qui va décider une chanson est bien. Ouais. Je pense pas. Ouais, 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 ouais. Kosa ou pans, ou ? Ben, mi pans ke, ben, si banna i antann anou, bann radio i antann anou, tout lé média i antann anou, rouvèr in pé zot zié, arèt fé zot lintérésan, i fé kroir azot ke mésyé oubien madam i koné pa kosa zot i lé. Pas bann Rényoné, té, ou, zot i lé a La Rényon, i fo mèt bann Rényoné an valèr. I fo pa lès banna dan tiroir, é nou lé pa la èt dan tiroir, nou. É si zot i di konmsa ke La Rényon, le morso lé pa bon, shanson lé pa bon, la, hein, ben, la shanson, zénéralman, li lé bon, li, mé sé parske zot i mèt pa, ke pèrsone i koné pa, hein, é zénéralman, nou lé inondé de mizik ke, zénéralman, sé la mèm shoz. Ouais. É lé mèm zartis, mé mi vé pa sité sé zartis-la, hein. Bien sûr, bien sûr. Mé nou va dir ke sur des grandes chaînes de télé, des grands, parske bon, nou sa pa di nou lé pti, parske la di amoin konmsa, arèt de dir ke mi lé pti. Oui, fo pa dir. Anfin, ke nou lé pti. Ah oui, é ou koné ou lé myé ékouté ke bonpé télé, ouais. Atann, vu lodimat ke nou fé, mi pans ke nou ariv a défié pa mal de gran, hein. Donk, mé odela de sèt shèn de télé, na lé radio osi. É sé radio-la, kosa i kout azot, konm ma di talèr, de mèt an avan lé zartis de La Rényon, ke alé mèt dé zartis de zouk ki vien dé Zantiy laba, nou lé loin, nou lé a in demi-glob de distans, hein, donk i fo fé atansion a tout sak i fé. É ou koné kosa ? Ma réfléshi in afèr, moin, ma réfléshi in afèr, moin, la. Ou koné, anou Rényoné la, anou Rényoné, sé, mi koz èk zot dan zié, moin, la, sé isi Kanal Austral, moin, la. Rényoné, nou antrinn fé travay lézot zil. Nou antrinn shant morso banna, nou antrinn mèt banna anlèr, banna i pas pi. Sé nou antrinn fé travay banna, nou antrinn fé gingn banna larzan. Exactement. Nou fé konpa, dopi kan nou fé konpa La Rényon, té ? É nou antrinn fé travay banna, nou pé fé in ti pé, i zèn pa. Non, la mizik, i fo fé tout. La mizik, i pé fé in ti pé. I fo fé tout la mizik, mé, té, nou la antrinn fé travay banna, bann boug laba i pas pi. Sé La Rényon antrinn fé pas azot, antrinn mèt banna anlèr. Exactement. É zot la pa konpri sa, zot la, zot tout la. Bann shantèr La Rényon la. Azot la antrinn mèt bann péi la anlèr é bann péi laba lé pa la èk nou. Mi di koman i lé, moin. Ouais, ouais. Banna lé pa la ditou èk nou é anou antrinn fé lo makro, nou antrinn mèt tout morso banna anlèr. Té, bann shantèr, shantèz La Rényon la, rouvèr in pé zot zié, pans in pé zot péi, zot lil. Parske banna laba la, mi koné, mi antann, moin, mi boir mon né partou. Okin péi i pas morso La Rényon. Banna i pas pa. Non, sé pa vré. Banna i yèm pa nou. I fé sanblan i yèm anou, i bous zot zié, i bous nout zié. Ah, La Rényon sesi, La Rényon sela. Lé gars, mi koné pa koman, kosa antrinn arivé, kosa antrinn pasé. Ben, i fo fé in afèr, lo bann trin, bann demoun odiovizièl La Rényon, lo bann politisien, mi akiz pa pèrsone, hein. Bann politisien, ouais, si mèt in prézidan La Rényon la, mé té obliz tout radio mèt séga gran matin. Mé té obliz tout, 1 èr d'tan, apré mèt lé rès. Non, ah, ben, mé dézolé. Ouais, ouais. Préférans rézional, hein, dabor, avan, apré la, tout le tan, banna i parl anou de préférans rézional. Préférans rézional, préférans rézional avan, mé si préférans rézional, i komans déza par mèt lé radio, mèt de mizik avan, mèt La Rényon avan. É, mé, zot ankor sa. T'arèt pa la, é koman, Gilbert Montagné, Gilbert Montagné, li arvien la, li arvien pasé dan in vil dan le sid. Té, boug, té, arèt in pé plané, té. Eskizé, mé Gilbert Montagné, sé in bon shantèr fransé, mi yèm ali bien. Mé lé gars, lé bann, koman, bann sat i fini, lézot larzan la, té, donn sa kréol, té. Fé shant kréol èk larzan la. Mi koné pa, moin, fé manièr. É mi gingn la posibilité kozé pou tout bann zartis La Rényon. Bien sûr. Azot i révolt, azot in pé défann bann moun la, ni shant, ni pran zot plas, té. É sa i fé in afèr, mi koné pa. Mé néna in kamarad, mé néna in kamarad, Gérard Ranger, hein, si Gérard i ékout anou, nou fé ali in ti koukou, hein. Racine des Îles. Racine des Îles. Une fois, li lé monté sur scène, é vréman, hein, li lété à la Plaine des Palmistes, na kèlk zané de sela, é mi voi ke lé jan, tout lé jan la aplodi. Li la mont sur scène, li la shant son morso, é li la di konmsa ke kan li mont sur scène, ke kan li fé in spèktak, li demann tout le moun 5 euros pou vnir voir son spèktak, pèrsone i vien pa, hein, néna 100 pèrsone devan. Ouais. Laba, na dé jan ki sort de létranzé, laba, ki ariv isi, é kèlkefoi dé jan ki lé à la retraite, hein, parske, ouais, konpar la mort de Gilbert Montagné, sa i pas pi, la, la retraite, sa, hein, é ben, i demann 25 euros, 20 euros à 25 euros, é ben, na 1000 pèrsone devan. Donk, èske nou doi fé an sort ke sa i kontinié konmsa, oubien sinon, a in moman doné, fo nou di nou arèt in ti kou é nou pran konsians ke i fo ke nou osi, nou devien in ti pé aktèr acteur de notre régionalisme, hein, parske kan ou éséy de fèr an sort ke ou protèz out pèp, é bin, i fo ke ou partisip osi, ou mèt la min dedan. Alèz. Bin, ou savoir in ti pé le bann aktèr, le bann artis ke lé isi, épi apré, ou bout pa zot pou alé voir banna laba, lot koté. Pascal, si domin ou na in konsèr, hein, é bin, ou pé fèr la pub ousa ou lé, mèm ou pé fèr la pub shé moin, hein. Oui. É bin, a mon avi, mi lé sir k'ou nora 100 pèrsone. Oui, bin, j'espère bien. Par kont, ou na Gilbert Montagné, kom li di, i va arivé, li fé la pub shé moin osi, li la, hein. Oui. Ouais. Li nora 1000 pèrsone. Parske le téat Champ Fleuri i resoi 1000 pèrsone. Donk, sé pou sa mi di 1000 pèrsone, voilà. Oui. Donk, nou néna in problèm par la, é se problèm-la, i fo k'in zour ou lot, nou pran konsians ke i fodré ke nou mèt an avan. Parske si nou fé pa sa, nou va fé égzaktoman kom nou bann jenn marmay, kom la i koz pi kréol, la. Tout marmay, kom la i koz ke fransé. Moin, mi néna marmay i koz pi kréol. Ouais, é domin osi, nou bann marmay, i konétra pi séga. Oui. I konétra pi machin, i va konèt rienk bann mizik an déor. Banna i koné pi séga. É, té Raymond, ankor dé, troi fami. Hein ? Dé, troi fami, mèrsi azot, parske i ma vi in ti marmay, dan la semèn-la, in ti bébé, la shant in morso Jacky Lechat. Ouais. É arèt amenn la vi kanya. In ti bébé la shant sa, alé rogard sa si la paz Jacky Lechat, zot va voir. Na pa 9 moi, non ? Na pa 9 moi, le ti marmay, na pétèt dé, troi, 4 an. 4 an, 5 an. Té, voici tout ma kréol i aprann zot zanfan shant in ti morso koman, ninport kèl shantèr La Rényon, hein. Bin ouais, nou gingn in bon parti, nou gingn in bon afèr. Dakor. Mé la, tout marmay i antann dans shata. Bann ti marmay i dans shata. Zot i koné sé koi shata, zot ? Ah, mi koné pa sé. Ah, ou koné pa ? Moin non pli, mi koné pa kosa i lé. Shata. Bann, é bann i fini, bann fanm i sort laba, sé pa kèl koté. I vien dans sa, sé pou bat laba, le ki lé déor. La fès lé déor, é nou, nout zanfan i rogard sa. É sé in lédikasion, sa. Sé in lédikasion, sa. Tout lé kontan kan i voi sa, ti marmay sa kriyé dovan laba. Té, gars, moin lé rényoné, moin, mi suiv lévolision, mi èm lévolision. Mé lès amoin la. Arèt, arèt, é mèt, é kosa shata, té. Banna i sort laba, i pas pi dan zot péi, i vien mèt zot fès dovan nou, nou di La Rényon, é tout demoun dovan antann kri lasasin. Té, i andor anou, ké ? Non, mé, non, ou na konplètman rézon, ou na konplètman rézon. Mé dézolé, koz konmsa. Ouais, ouais. Shata, shata la, shata, shata. Té, gars, séga, zot i koné pa, maloya, zot i koné pa, zot i koné shata. Dakor. Erèzman ke nou néna ankor dé jenn, kom ou la di talèr, ki èm le séga é ki èm sirtou le maloya, parske le maloya, nou néna bokou, bokou, bokou de jenn. Nou la resi la semèn dèrnièr in group ankor, hein, ki fé du maloya isi é ki fé ke, bin, La Rényon néna ankor sé valèr mizikal konmsa. Alor, Pascal Huet lé avèk nou osi, ankor la, hein, nou sa koz in ti pé ankor. Ah non. Non, sé pa pi la pil ou la pi dési. La pi, hein. Eskizé, Pascal Huet, sé linvité, sé nou ankor. Non, mé moin, mi ékout, hein, alor, Pascal, pou éséy de relèv in ti pé le nivo ke nou lé antrin de kozé nou dé, sa koz anou in ti pé de sa dèrnièr shanson, la. Bin, ma dèrnièr shanson, sé, la, sé pa la dèrnièr, hein, mé la, sèt shanson k'ou sa fé, shanson, oui, sé Si tu savais. Si tu savais. Sé in séga an fransé. Si tu savais quoi ? Mé voilà, nou rès touzour dan le séga. Ouais, ouais, exactement, exactement. Mais c'était plus facile de parler d'amour en français qu'en créole. Ouais, ouais. Si tu savais que je t'aime, c'est ça ? Non, combien je t'ai aimé. Si tu savais combien je t'aime. Combien je t'ai aimé. Combien je, mais non, alors, combien je t'ai aimé, alors. Ah. Sé o pasé, la, alor. Ah, sé o pasé, mé néna du prézan osi, sé bien. Ah, néna du prézan osi, hein. In ti pé de kondisionèl osi a l'intérieur, non, pétèt, non ? Ah, pran mon mikro, pran mon mikro. Non, non. É, mi pé mèt in pé de luil, é, koman i di sa, dan, dési d'fé ? Mi pé, mi pé. Oui. Alor, le morso Si tu savais, la. Sa lé pa dan le vid, sa. Lé inposib, lé dan le vid, vré pa vré ? Ah, moin, ma konpri, moin. Non, Si tu savais, lé la, li. Ah. Si tu savais, zordi la manzé ke nou té la isi, li. Ah bon ? Ah. Kosa sa ? La, li anmèrdé, la. Eh, bann zié, eh, bann demoun i èm zié blé, la. Si tu savais, la sant pou zot tout. Mé nou sava, alor ? Anvoyé. Alon ékout ali. Alé, parti. Pour toi, j'ai la force de résister. L'espoir m'a permis d'exister. C'est toi, c'est toi que j'aime depuis toujours. C'est toi, ma plus belle histoire d'amour. Si tu savais combien tu m'as manqué, je n'ai jamais t'ai aimé des jours et des nuits. Je t'aime encore, encore un peu plus aujourd'hui. Oui, toi, tu es toujours dans mes pensées. C'est toi, c'est toi mon plus beau secret. Si tu savais combien tu m'as manqué, je n'ai jamais, jamais su t'oublier. Si tu savais combien tu m'as manqué, je n'ai jamais, jamais su t'oublier. Si tu savais combien tu m'as manqué. Et on est encore là, on est revenu après cette chanson. Si tu savais, si tu savais, ousa ou la zèt in ti pavé dan la mar, ou la, ou... Non, mé amoin la, amoin, mi koné pa, moin, mi suiv azot. La, si li néna madam, la, son madam, kosa va di ? Bin, si, tout demoun na madam. Hein. Tout demoun na madam, tout madam na mésyé. Hein. É toultan, i di, si tu savais. Ouais. Bin, moin, pa bin, moin, na touzour le si tu savais dedan. Chérie, si tu savais. Si la trap ali, ah, si tu savais. La, ouais, touzour, na touzour le mo la dedan. Aïe, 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 aïe. Eh, èske nou pé pous in ti pé in afèr ? Pous ali, ah, bah, sa, sé kamarad, sa. Ouais, nou, hein, ali, hein, eh, Pascal. Sé li la invit amoin, sé li la di amoin vien. Ah bon ? Oui. Sé li la di amoin vien. Mé si tu savais, nou noré pa invit ali. Ah oui. Si tu savais, bin, ou va démèrd aou, sé... Non, non. Si tu savais, ou va démèrd aou. Bon. É voilà, nou lé touzour plato Kanal Austral avèk Jean-Claude Coindin, le boss, li lé la. Épi nou néna l'invité, sé mésyé Pascal Huet lé la. É Pascal Huet, s'il vous plaît, pour tout le monde qui regarde la chaîne, chante un petit bout, si tu savais, a cappella. A cappella. On sort aou. Richard, sa mèt in ti pé de réverb dedan la. Mé lé sir, mé lé sir, mé lé sir, sa. Pour toi, j'ai eu la force de résister. L'espoir m'a permis d'exister. C'est toi, c'est toi que j'aime depuis toujours. C'est toi, ma plus belle histoire d'amour. Si tu savais combien tu m'as manqué, je n'ai jamais, jamais su t'oublier. Si tu savais combien je t'ai aimé, je t'ai cherché, enfin je t'ai retrouvé. Ouais ! Ouais, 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 ouais. Ah bon, sa sé in morso ékri le soir, ékri pa la zourné, sa ? Té, mi gard pa ékri sa la zourné, fo ékri le soir, kan solèy fine koushé. Mi gard, i shant sa, ta vi la poz li mèt ? Ma vi. Zozo ni ki sa ? Ba, ah bon ? Non, mi koné pa tro, hein, mi koné pa tro. Non, mi kas in pé. Sé in konpliman. Eh, mi, sa, ti koné, mi kas in pé ékri. Mi koné lamour k'ou néna pou Johnny Guichard, hein. Eh, sa vi son poz, té, eh, shant pa, rofé le poz san shanté. Rofé le poz san shanté. San shanté. Pa, out min té pa la ou. Le mikro té la. An tou ka, le kou té drès. An tou ka, mèrsi bokou, zot tout. Ah bon ? Tro zoli. Mèrsi, ah bon. Mèrsi Pascal Huet osi ki té avèk nou se soir. Mèrsi à Kanal Austral, mèrsi mésyé Jean-Claude. Atann, voilà. Ah, on peut enlever le monsieur aussi. Mèrsi à Emilien. Ouais ! Germinal. Voilà. Big up Kanal Austral. Emilien Germinal ki té avèk nou. Ah bon ? Ah bon ? Ah bon, ah bon, ah bon. Kanal Austral, lézami, i fo suiv ali, kontinié suiv ali, partaz ali. Jean-Claude, li fé in travay super pou tout demoun. Li èm anou, li èm kréol. Lézot, li, le kozé talèr la, koman la kozé. Si zot tout i suiv nout kozman, son kozman avèk le shantèr, lartis ki lé la, zot va voir, pèrsone sera désu su la fin. Mé bon, mèrsi bien, hein. Arèt, parske sinon, in instan, sa fé plèr amoin, hein. Arèt. Mé sa fé plèr amoin, in instan, mi koné sa. Un grand merci à toute l'équipe de Kanal, de Kanal Austral, et puis merci pour le repas, très bon. Ah oui. Waouh, on a pas, ouais. Oui, oui, oui. Ben voilà, ben merci pour tout, et merci de m'avoir accueilli ici. À l'équipe des boxeuses, oui, les danseuses, on a dansé un petit peu avec moi. Qui ont aussi cuisiné aussi, hein, donc qui ont aussi cuisiné. Banna la fé kui bien manzé. Fé kui bien manzé. É dans bien osi, hein. Par kont, Patrick la donn banna in bout, koman, banane frit. Ouais, ouais. É a la komorièn, li di. Voilà. É la, ma ri dèrièr, ba, li. La, ma ri, la. Dakor. Bon, sa pa rant dan détay, té i fé ri la tro la. Eh, fo zot i vien Kanal Austral, tout demoun, hein. Mé bon, Patrick Arras. Voilà, Patrick Arras. Big up à vous, Patrick. Hein, lé bon. Et merci aussi pour Emilien d'avoir, pour la percussion. Voilà, c'est des petits trucs, voilà, té inprovisé, mais té très bien, voilà. Merci, merci, merci. Merci beaucoup. Nou va fini avèk le dernier clip, enfin, un autre clip, un des clips, hein, que Richard va mettre tout de suite là. D'accord. Et puis après, bien sûr, ou koné le chemin maintenant. Première fois, Emilien la amenn aou, mais la prochaine fois, ou gingn un petit peu tout seul aussi. Si tu savais combien je t'aime. Oui, oui. C'est Pascal Huet, les amis, avec Jean-Claude Coindin. Moi, si ma fille arrive animateur, ouais. Allez, nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste sur Kanal Austral, comme d'habitude, bien entendu. Allez, à la semaine prochaine. Je veux que tu restes là auprès de moi. Je ne veux pas que tu me laisses, ne me quitte pas. Je ne veux pas te perdre, non, je ne veux pas. Je ne veux pas te perdre, je suis perdu sans toi. Il est déjà trop tard, on n'a plus d'histoire à se raconter, ni de raison pour s'aimer. Reste, j'ai besoin de toi. Reste auprès de moi, reste dans ma vie. Je t'en prie, reste, reste. J'ai besoin de toi. Reste auprès de moi. Reste dans ma vie. Je t'en prie, reste, reste avec moi. Je veux pas que tu me fuis, non, regarde-moi. Je veux pas de cette vie si je dois vivre sans toi. Laisse-moi m'en aller, on doit se quitter. Oui, tout est fini. Il faut que tu m'oublies. Reste, j'ai besoin de toi. Reste auprès de moi. Reste dans ma vie. Je t'en prie, reste, reste. J'ai besoin de toi. Reste auprès de moi. Reste dans ma vie. Je t'en prie, reste, reste. J'ai besoin de toi. Reste auprès de moi. Reste dans ma vie. Je t'en prie, reste, reste. J'ai besoin de toi. Reste auprès de moi. Reste dans ma vie. Je t'en prie, reste.